Nigger sahib in a marata sargashibina. Gruusia loode osas Svaneti piirkonna mägede vahele peitunud Mestia väikelinn on kaunis ja eriline paik. Mestia rajooni 30 000 ruutkilomeetril on 132 väikest küla, kus elab kokku vaid 14 000 inimest. Ja peaaegu kõiki neid külasid ehivad iidsed tornid. Kohalikus keeles öeldakse nende kohta koški, mis tähendabki torne. Svaani pered kasutasid neid ammustel aegadel kindlustena, kuhu peituda vaenlaste eest. Küsisin Svanetis inimestelt, kelle eest vanasti rahvas end peitis, kui Svaneti oli väga eraldatud ja võõrastele raskesti ligipääsetav ala. Selgus, et vahel oldi tülis naaberkülaga. Vahel lausa sama küla naabritega. Kui asi läks tuliseks, siis varjuti kindlusse. Svaani tornide pinnalaotus on ruudukujuline. Tavaliselt 5x5 meetrit. Enamik torne on 25 meetri kõrgused. Kivimüürid on paksud ja üldjuhul on tornil 4-5 korrust. Igal korrusel on kitsad avaused, kus kaitsjad said vaenlast tulistada. Svanetis seisab siiani torne, mis on ehitatud juba 9. sajandil, ehk siis ajal, mille Euroopas tulirelvi polnud ja püsirohtu ei tuntud. Ju siis kaitsti noilaegadel end vibunoolte või viskeodadega, hiljem ehk ka tulirelvadest. Koškid ehk kindlusetornid on tõesti vägevad ja need on Svaneti sümbolid. Mägedes sõites leiab neid ka üksikute majade juurest, mitte ainult küladest. Seega pidas iga pere isenesest mõistetavaks, et koos majaga ehitati torn. Tornid kaitsesid vaenlase eest, aga neid kasutati ka näiteks siis, kui mägedes oli laviini oht. Kohtusin Uškuuli külas kohaliku mehega, kes näitas üht purustatud torni. See oli ainuke, mis seal loodusjõule vastu pole pidanud, kuna oli hoolitsemata ja eelnevalt lagunenud. Torn hävis alles 1970. aastatel laviini järel. Ülejäänud tornidest ei kukkunud välja kivigi. Torne kasutati vanasti ka sõnumi edastamiseks. Kui vaenlane oli lähenemas, süüdati vaenlast esimesena märganud peretornis tulemärguanne. Seda nähti kaugemal ja nii levis sõnum lõpuks kogu Svanetis ning rahvas sai vastupanuks valmistuda. Mestia väikelinnas on palju torne, aga käisin neid uudistamas ka kunagi väga raskeste ligipääsetavas Uškuuli külas. See on Euroopa kõige kõrgemal asuv inimasustusega küla. Praegusel ajal viib sinna enam-vähem korralik mägide. Uškuuli torne, iidseid elamuid ja võrratult kaunist loodust näeb aga järgmises reisivideos.